מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען געהאט אין די פריערדיגע משנה, חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח, א גוי האט געהאלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ וואס דאס מעג ער טון, איז די הלכה איז מותר בהנאה, א צווייטע איד קען קומען, ער קען זיך נהנה זיין פון דעם חמץ, די גוי האט געמעגט האלטן ביי זיך חמץ, אויב אזוי זאג איך מוצאי פסח קענסטו נהנה זיין פון דעם חמץ, מה שאין כן ושל ישראל אסור בהנאה, אז א איד האט געהאלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ, ער האט עס נישט פארברענט, ער האט עס נישט פארקויפט, איז די הלכה איז אז ס'איז אסור בהנאה, שנאמר לא יראה לך שאור, ווי רש"י האט מסביר געווען, איך געב דיר א קנס, אז דו האסט עובר געווען אויף לא יראה לך שאור, זאלסטו וויסן דיין חמץ ווערט אסור אפילו מוצאי פסח, וואלט קען מיינען איינמאל יום טוב גייט אריבער מעג איך זיך נהנה זיין פון דעם חמץ, זאלסטו וויסן אז ס'איז אסור בהנאה. איז די גמרא געהאט געברענגט א מחלוקת צווישן רבי יהודה, רבי שמעון מיט רבי יוסי הגלילי, וואס איז די הלכה לגבי חמץ, און מען האט געהאט א שאלה אויף דריי זמנים, די ערשטע שאלה איז געווען לפני זמנו, דאס הייסט פון סוף שעה שישית ביז נאכט ביז פסח קומט אריין, אויף יום טוב אליינס, און שפעטער מוצאי פסח, איינער געהאלטן זיין חמץ איבער פסח, וואס איז זיין די הלכה לאחר זמנו אויף מוצאי פסח? האט די גמרא געזאגט, רבי יהודה האלט אז ס'איז אייביג אסור, ערב יום טוב, אויף יום טוב, מוצאי יום טוב, ס'איז אייביג אסור, איך טאר נישט עסן, איך טאר נישט קיין הנאה האבן דערפון. מה שאין כן רבי שמעון האט געהאלטן ניין, ווען איז דא א לאו אויף אויף חמץ, דאס איז דווקא אויף יום טוב אליינס, אז דו גייסט עסן אויף יום טוב חמץ, ביסטו עובר אויף א לאו און באקומסט כרת. אבער פאר יום טוב, דאס הייסט פון סוף שעה שישית ביז פסח קומט אריין, אדער מוצאי פסח דו האסט געהאלטן חמץ איבער פסח, דעמאלס זאג איך ס'איז מותר, דעמאלס איז נישט געזאגט געווארן קיין איסור. רבי יוסי הגלילי זאגט נאך מער ווי דאס, ער זאגט סיי לפי רבי שמעון און סיי לפי רבי יהודה איז דא אזא מושג אז חמץ איז אסור בהנאה, זאגט רבי יוסי הגלילי נישט געהערט געווארן אזא זאך, חמץ איז מותר בהנאה, חמץ איז קיינמאל נישט אסור בהנאה, נישט קיין חילוק ס'איז תוך זמנו, נישט קיין חילוק צו ס'איז פאר יום טוב און נאך יום טוב, חמץ איז אייביג מותר בהנאה. איז יעצט גייט די גמרא זוכן, און מיר אנהייבן דף כ"ח עמוד ב', די לעצטע שורה, זאגט די גמרא, מני מתניתין, לאמיר פארשטיין דא אונזערע משנה, וואס די משנה איז מחלק צווישן א גוי וואס האלט חמץ אויף פסח זאג איך ס'איז מותר בהנאה, און א איד וואס האלט חמץ אויף פסח זאג איך אז ס'איז אסור בהנאה, אויף דעם פרעגט די גמרא מני מתניתין, לאמיר פארשטיין ווי וועם גייט אונזערע משנה. זאגט די גמרא אזוי, אי רבי יהודה, אויב ווילסטו זאגן אז דאס איז שיטת רבי יהודה, רבי יהודה געהאלטן אז אלע דריי זמנים, פאר יום טוב, אינמיטן יום טוב, מוצאי יום טוב, אייביג איז עס אסור. אויב אזוי, קומט דאך אויס, אי רבי יהודה, חמץ טמא קאמר, ער מאכט נישט קיין חילוק צו ס'איז א אידישע חמץ, ס'איז א גוי'שע חמץ, ער זאגט פשוט חמץ איז אייביג אסור. אויב אזוי קומט דאך אויס אפילו דנכרי. אויב אזוי אפילו א גוי וואס וואלט געהאלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ מוצאי פסח, לפי רבי יהודה, וואלט דאך די הלכה געווען אז ס'איז אסור בהנאה. למעשה אין אונזערע משנה שטייט חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח, מותר בהנאה. לכאורה דאס שטימט נישט ווי רבי יהודה, און ממילא קען איך נישט זאגן אונזער משנה איז רבי יהודה. איז זאגט די גמרא ווייטער ואי רבי שמעון, לאמיר פרובירן רבי שמעון, אפשר איז אונזער משנה רבי שמעון, וואס רבי שמעון זאגט ווען איז דא א איסור אויף חמץ דאס איז דווקא אויף יום טוב אליינס, אבער פארדעם און נאכדעם איז עס מותר, אויב אזוי דישראל נמי מישרא קא שרי, לכאורה מוצאי פסח לפי רבי שמעון וואלט דאך דער איד'ס חמץ אויך געווען מותר, און למעשה שטייט אין אונזער משנה ושל ישראל אסור בהנאה, און ממילא ווייטער מוז איך זאגן אונזער משנה נישט רבי שמעון. ואי רבי יוסי הגלילי, ווילסטו זאגן אז אונזער משנה איז רבי יוסי הגלילי? אויב אזוי אפילו תוך זמנו נמי מישרא קא שרי בהנאה. רבי יוסי הגלילי זאגט דאך אז ס'נישט דא קיין שום איסור הנאה אויף חמץ, נישט קיין חילוק פאר יום טוב, אינמיטן יום טוב און נאך יום טוב. און ממילא וואס זאגט אונזער משנה חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח אז ס'איז מותר בהנאה? וואס איז אין יום טוב אליינס? ס'איז פונקט אזוי מותר בהנאה. פארוואס דארף די משנה רעדן פון מוצאי פסח? און ווייטער, ושל ישראל אסור בהנאה, פארוואס? ס'איז אייביג מותר בהנאה, לפי רבי יוסי הגלילי נישט דא אזא מושג אז חמץ זאל זיין אסור בהנאה. און ממילא זאגט די גמרא לכאורה אונזער משנה איז נישט רבי יהודה, ס'איז נישט רבי שמעון, און ס'איז נישט רבי יוסי הגלילי. איז זאגט די גמרא, אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, לעולם רבי יהודה היא, אין אמת'ן אריין אונזער משנה איז רבי יהודה, וואס רבי יהודה האלט אז חמץ איז אייביג אסור, קודם זמנו, תוך זמנו, לאחר זמנו ס'איז אייביג אסור. איי אויב אזוי האסטו געהאט שווער, לכאורה, ווי אזוי קען די משנה זאגן חמץ של נכרי אז ס'איז מותר בהנאה, לכאורה רבי יהודה זאגט דאך אז ס'איז אייביג אסור, אפילו מוצאי יום טוב איז עס אסור. ער זאגט רב אחא בר יעקב א מורא'דיגע חידוש, זאגט ער אזוי, ויליף שאור דאכילה משאור דראי'. מה שאור דראי' שלך אי אתה רואה אבל אתה רואה של אחרים, אזוי של אחרים ושל גבוה, אזוי ווי איך ווייס אז לגבי ווען די תורה זאגט מיר די ווארט ולא יראה לך שאור מיינט עס דווקא מאך זיכער דו זעסט נישט דו האסט נישט קיין חמץ ביי דיך אינדערהיים. אבער מ'האט געזאגט לך, ס'איז דווקא דיין אייגענע חמץ, דאס טאר איך נישט זען, אבער איך מעג האלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ וואס באלאנגט צו א גוי, איך מעג האלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ וואס באלאנגט צו הקדש, דאס הייסט ווילאנג ס'איז נישט מיינס מעג איך עס האבן. און ממילא זאגט ער אויך ווען די תורה זאגט אז דו טארסט נישט עסן קיין חמץ, מיינט דאס די זעלבע זאך, און ער זאגט אזוי, אף שאור דאכילה, שלך אי אתה אוכל, אבל אתה אוכל של אחרים ושל גבוה. אז ס'קומט צו אכילה, ווען די תורה זאגט דו טארסט נישט עסן חמץ, מיינט עס די זעלבע זאך ווי ראי'. אזוי ווי ביי ראי' מיינט עס דווקא אז דיין אייגענע איז אסור צו האלטן, די זעלבע זאך איז מיט עסן, דיין אייגענע איז אסור צו עסן. אבער דו ווילסט עסן חמץ וואס באלאנגט צו א גוי, מדאורייתא, נישט קיין שום פראבלעם. דו ווילסט עסן חמץ וואס באלאנגט צו הקדש, מדאורייתא, ווען נישט אז ס'איז א פראבלעם צו עסן צו נהנה זיין פון הקדש, נישט קיין שום פראבלעם. און ממילא זאגט ער, קומט אויס אין אונזערע משנה, ווען אין משנה שטייט חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח אז ס'איז מותר בהנאה, זאגט ער יא, ס'איז טאקע מותר בהנאה, און נישט נאר מותר בהנאה, נאר וואס דו מעגסט עס אפילו עסן, ווייל ווען רבי יהודה האט געזאגט אז ס'איז אסור, אז אפילו מוצאי פסח איז אסור, איז עס דווקא פאר זיך אליינס, ער רעדט נאר פון מיין אייגענע זאכן, מיינע אייגענע זאכן איז אסור פארדעם, אינמיטן, און נאכדעם אויכעט. אבער די מינוט דו קומסט צו א גוי, איז אוודאי, קענסט נהנה זיין און קענסט אפילו עסן זיין אייגענע חמץ מדאורייתא. און ממילא פירט די גמרא אויס ובדין הוא און אין אמת'ן אריין, דאיבעי ליה למיתנא דאפילו באכילה נמי שרי, אין אמת'ן אריין די משנה וואלט מען קענען זאגן אז אפילו עסן מוצאי יום טוב חמץ מעג איך אויכעט, דאס הייסט ווילאנג די חמץ באלאנגט צו א גוי פאלט עס נישט אריין אינעם איסור פון חמץ, און ממילא וואלט די משנה קענען זאגן חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח מותר באכילה, וואס זאגסטו מיר אז מותר בהנאה? ואיידי דתנא דישראל אסור בהנאה, תנא נמי דנכרי מותר בהנאה. ווייל די משנה האט געוואלט ארויסברענגען אז די ישראל זאג איך אז זיין חמץ איז אסור בהנאה, און ממילא אפילו ביי די גוי רעדט מען אז וואס איז מותר בהנאה, אבער אין אמת'ן אריין, מוצאי פסח אז דו ווילסט מעגסטו גיין עסן דעם חמץ. ובדין הוא נאך מער ווי דאס דאיבעי ליה למיתנא דאפילו תוך זמנו מותר בהנאה, די משנה וואלט קענען זאגן חמץ של נכרי בפסח ס'איז מותר בהנאה, נאר ואיידי דתנא דישראל לאחר זמנו תנא נכרי תנא נמי דנכרי לאחר זמנו, נאר ווייטער וויבאלד די משנה האט געוואלט ארויסברענגען אז וואס? אז די ישראל לאחר זמנו, אז איך מעג עס נישט האבן הנאה דערפון, רעד איך אין די רישא אויכעט לגבי הנאה אין נאך יום טוב, אבער אין אמת'ן אריין וואלסטו געקענט זאגן אויף יום טוב מעג איך הנאה האבן, און מוצאי יום טוב מעג איך גיין עסן דעם גוי'ס חמץ. און ממילא זאגט ער, קען זיין טאקע אונזער משנה איז יא רבי יהודה, ווען זאגט רבי יהודה זיין דין אז חמץ איז אייביג אסור, ס'איז פארדעם, אינמיטן און נאכדעם איז עס אסור, דאס איז דווקא ווילאנג מ'רעדט פון א איד. א אידישע חמץ, אויף דעם איז עס אסור, אבער א גוי'שע חמץ, ניין, דאס קענסטו קענסט נהנה זיין אויף דעם, קענסט עס עסן מוצאי יום טוב, און ממילא דאס איז אפילו רבי יהודה מסכים, ווייל ווען די תורה זאגט מיר ולא יאכל חמץ, מיינט עס דווקא דיין אייגענע חמץ מעגסט נישט עסן, און ממילא מדאורייתא וואלסטו געקענט גיין אויף יום טוב, מעגסטו גיין עסן דעם גוי'ס חמץ, כל שכן וכל שכן מוצאי יום טוב, די מינוט ס'איז נישט דא קיין איסור, מעגסטו נהנה זיין פונעם גוי'ס חמץ, און ממילא איז זייער גוט ווען די משנה זאגט אונז חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח, מותר בהנאה, קען דאס גיין לפי רבי יהודה. איי רבי יהודה האט דאך געזאגט לאחר זמנו איז אויך דא א איסור, דאס איזדא דווקא ווען ס'איז מיין אייגנס, אויף מיין אייגענע איז דא א איסור פארדעם, אינמיטן און נאכדעם, דעם גוי, ניין, מוצאי יום טוב קענסט עס עסן און קענסט הנאה האבן דערפון אויכעט. רבא אמר, רבא זאגט, לעולם ר' שמעון היא, רבא גיבט א צווייטן תירוץ, און ער זאגט לעולם ר' שמעון היא, באמת אין אונזער משנה איז ר' שמעון, ר' שמעון האלט דאך אז ווען איז דא די איסור פון חמץ דאס איז דווקא אויף יום טוב אליינס, איי האסטו שווער געהאט, וואס זאגט די משנה ושל ישראל אסור בהנאה, פארוואס איז אסור בהנאה, ער האלט דאך מוצאי יום טוב איז עס מותר בהנאה, און ממילא לכאורה האסטו געזאגט אונזער משנה שטימט נישט ווי ר' שמעון, זאג איך דיר אז וואס ר' שמעון קנסא קניס הואיל ועבד הואיל ועבר עליה בבל יראה ובל ימצא, זאגט ער דאס איז טאקע די פשט וואס רש"י האט געברענגט, אז באמת אריין אין די משנה איז ר' שמעון, וואס ר' שמעון בעצם מן הדין וואלט ער געלאזט נהנה זיין מוצאי יום טוב, נאר וואס, וויבאלד דו האסט עובר געווען אויף בל יראה, דו האסט יא געהאלטן חמץ ביי דיך אינדערהיים אויף יום טוב, זאג איך איך געב דיר א שטראף, אויף דעם לכבוד דעם וואס דו האסט געהאלטן ביי דיך אינדערהיים חמץ, האסט עס נישט פארברענט, דו האסט עס נישט פארקויפט, אויב אזוי זאלסטו וויסן אז חמץ איז אסור בהנאה. און ממילא טאקע מדינא האלט ר' שמעון, ווען איז דא א לאו אויף חמץ דאס איז דווקא אויף יום טוב אליינס, בעצם מוצאי יום טוב, אויב נישט וואס דו וואלסט עובר געווען, אויב נישט איך וויל דיך געבן א שטראף איז עס טאקע מותר. נאר דא זאגט טאקע די משנה ושל ישראל אסור בהנאה, שנאמר לא יראה לך שאור, וויבאלד דו ביסט געגאנגען דו האסט עובר געווען געב איך דיר א שטראף און איך זאג דיר טארסט נישט קיין הנאה האבן, און ממילא קען טאקע זיין אונזער משנה סיי לפי רבי שמעון אזוי האט רבא געהאלטן, אדער אזוי ווי רבי יהודה אזוי ווי רב אחא בר יעקב האט געענטפערט. זאגט די גמרא ווייטער, בשלמא לרבא, בשלמא לפי רבא וואס אונז האבן יעצט פארענטפערט, אז וואס, אונזער משנה רעדט זיך רבי שמעון, נאר וואס, פארוואס טאר איך נישט האבן קיין הנאה מוצאי יום טוב איז פשוט אלס שטראף, אלס קנס. אויב אזוי, זאגט די גמרא בשלמא לרבא, היינו דקתני של ישראל אסור, משום שנאמר לא יראה, פארשטיי איך זייער גוט די סוף פון די משנה, ושל ישראל אסור בהנאה, שנאמר, לא יראה לך שאור, דו האסט עובר געווען אויף לא יראה לך שאור, געב איך דיר א שטראף, און ממילא טארסט נישט עסן, טארסט נישט נהנה זיין פון דעם חמץ. אלא לרב אחא בר יעקב, נאר לפי רב אחא בר יעקב, וואס ער האט דאך געטענה'ט, אונזער משנה רעדט זיך אז ס'איז לפי שיטת רבי יהודה, און בעצם אפילו רבי יהודה איז מסכים אז מוצאי יום טוב מעג איך הנאה האבן, און ממילא פארשטיי איך פארוואס דער גוי'ס חמץ זיינס מעג איך יא האבן, אויב אזוי פרעג איך דיר משום לא יאכל חמץ מיבעי ליה. די צווייטע חלק פון די משנה, ווען די משנה שטייט דארטן ושל ישראל אסור בהנאה שנאמר לא יראה לך שאור, פארשטיי נישט, דער איד אליינס ער מעג נישט עסן, ער מעג נישט הנאה האבן פון זיין חמץ מוצאי פסח, פארוואס ווייל ס'שטייט לא יראה לך שאור? אונז האבן דאך פריער געהאט די גמרא געזאגט אז לפי רבי יהודה ס'שטייט דריי מאל אין די תורה אז וואס מ'טאר נישט עסן קיין חמץ, אזוי ווי ס'שטייט, איינמאל שטייט ולא יאכל חמץ, איינמאל שטייט כל מחמצת לא תאכלו, אין א אנדערע פסוק שטייט לא תאכל עליו חמץ, האט רבי יהודה געזאגט, היות די תורה זאגט דריי מאל דעם לשון אז איך טאר נישט עסן חמץ, האט מען געזאגט, פונעם ערשטן פסוק וואס איז געשטאנען ולא יאכל חמץ, לערן איך ארויס פון דארטן אז אפילו מוצאי פסח, אז דו ביסט געגאנגען האסט עובר געווען, נאך אלץ טאר איך נישט עסן דעם חמץ. און ממילא לכאורה וואלט די משנה געדארפט ענדיגן, שנאמר, ולא יאכל חמץ, און ממילא וואס ענדיגט צו די משנה שנאמר לא יראה לך שאור? דאס הייסט, בשלמא לפי רבא, וואס לפי רבא איז עס פשוט א שטראף, וואס איז די שטראף ווייל דו האסט עובר געווען לא יראה לך שאור, ממילא פארשטיי איך זייער גוט, זאגט די משנה שנאמר לא יראה לך שאור, אנטשולדיגט דו האסט עובר געווען לא יראה לך שאור, אויב אזוי זאג איך דיר אז טאקע אז דו טארסט נישט הנאה האבן פון דעם חמץ. נאר לפי רב אחא בר יעקב, וואס לפי רב אחא בר יעקב זאג איך דיך אז פשט איז אז מען טאר קיינמאל נישט הנאה האבן פון דעם חמץ, ווייל חמץ בעצם איז אסור פארדעם אינמיטן און נאכדעם, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די משנה זאגט ושל ישראל אסור בהנאה. נאר וואס מיין פראבלעם איז געווען פארוואס ביי א גוי פארוואס זיין חמץ איז מותר בהנאה, דאס האבן מיר שוין פארענטפערט. אבער פארוואס די ישראל איז אסור בהנאה, דאס ווייס איך ס'איז אסור בהנאה, ווייל איך האלט דאך פארדעם, אינמיטן און נאכדעם, אז ס'איז אסור בהנאה. און ממילא, אבער מיין מקור, די מקור פון ווי איך ווייס אז מוצאי יום טוב איז אויך אסור בהנאה, דאס קומט דאך פון לא יאכל חמץ, און נישט פון שנאמר אזוי ווי ס'שטייט ביי אונז לא יראה לך שאור, נאר ס'קומט פון לא יאכל חמץ. אויב אזוי זאגט די גמרא לכאורה די סוף פון די משנה ביי אונז שטימט נישט, די משנה וואלט נישט געדארפט צו ענדיגן שנאמר לא יראה לך שאור. אויף דעם זאגט די גמרא, מי סברת אסיפא קאי, האסטו דען געמיינט אז דאס קומט אויפן סיפא, אז די שנאמר לא יראה לך שאור גייט אז דאס איז די סיבה פארוואס פון די איד אז איך טאר נישט האבן הנאה פון זיין חמץ, ניין, ארישא קאי, דאס גייט ארויף אויפן רישא, דאס הייסט שנאמר לא יראה לך שאור דאס איז די סיבה פארוואס ביי די נכרי מעג איך יא האבן הנאה, והכי קאמר, חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח, די גוי וואס האט געהאלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ, מותר בהנאה, מעגסטו האבן הנאה, דו ווייסט פארוואס דו מעגסט האבן הנאה דערפון? משום שנאמר לא יראה לך, שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אזוי ווי אונז האבן געלערנט, וויבאלד די תורה זאגט לא יראה לך שאור, אזוי ווי ביי האבן חמץ ביי זיך אינדערהיים, ווייס איך ווען זאגט די תורה איז דא איסור דאס איז דווקא אויף מיין אייגענע חמץ, אבער יענעמ'ס חמץ, של גבוה, פון א גוי, דאס מעג איך יא האלטן. און פון ווי לערן איך דאס? ווייל שנאמר לא יראה לך שאור. נעם איך דעם לא יראה לך שאור און איך לערן עס אויס פון דארטן אויף עסן אויכעט, ויליף שאור דאכילה משאור דראי', אזוי האט מען שוין פריער אויסגעלערנט, און ממילא זאגט ער, דאס איז די סיבה פון אונזער משנה, דאס הייסט, אונזער משנה זאגט דאך אזוי, חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח מותר בהנאה, פארוואס איז עס מותר בהנאה? לכאורה וואס די מקור אז א גוי איז אנדערש ווי דיין אייגענע חמץ וואס דו האלטסט? די תירוץ איז ווייל די תורה זאגט ולא יראה לך שאור, דיין אייגענע חמץ מעגסטו נישט זען, אבער דעם גוי'ס, דאס מעגסטו זען, אבער די פון הקדש, דאס מעגסטו זען, און די זעלבע זאך איז מיט עסן חמץ, דיין אייגענע חמץ מעג איך נישט עסן, אבער יענעמ'ס חמץ, פונעם גוי, פון הקדש, דאס מעג איך יא, און ממילא דאס איז די מקור, אזוי ווי רב אחא בר יעקב האט פריער מסביר געווען, דאס איז דאס איז די מקור פארוואס חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח, פארוואס איז מותר בהנאה. ענדיגט די גמרא צו ואזדו לטעמייהו, ביידע גייען לפי זייער אייגענע טעם, דאיתמר אונז האבן געלערנט, האוכל שאור של נכרי שעבר עליו הפסח, איינער וואס גייט מוצאי פסח, ער נעמט חמץ וואס א גוי האט איבערגעלאזט, לדברי רבי יהודה, לפי רבי יהודה וואס אונז האבן יעצט געזאגט, אז לכאורה רבי יהודה זאגט דאך אז ס'איז מותר ווייל ס'איז נישט מיין אייגנס, לכאורה אויב אזוי מעג איך האבן דעם חמץ. איז רבא אמר, פארקערט, לפי רבי יהודה, וואס רבי יהודה האט געזאגט, ס'הייסט מ'גייט נישט יעצט לפי דעם טעם וואס רב אחא בר יעקב האט געגעבן, נאר וואס, פשוט לפי רבי יהודה וואס האלט אז ס'איז אייביג אסור, דאס הייסט, איך האב חמץ וואס איז מוצאי פסח, לכאורה איז דאך אייביג אסור, מ'האט געזאגט לפי רבי יהודה איז עס אסור פארדעם, אינמיטן און נאכדעם. רבא אמר לוקה, ורב אחא בר יעקב אמר אינו לוקה, זאגט רבא אז דו האסט געגעסן דעם חמץ לפי רבי יהודה וואס מוצאי פסח איז עס אויכעט אסור, לפי רבי יהודה באקומסטו מלקות. מה שאין כן רב אחא בר יעקב האט געזאגט ניין אינו לוקה, איז זאגט די גמרא אזוי, רבא אמר לוקה, פארוואס זאגט רבא אז לוקה, ווייל לא יליף רבי יהודה שאור דאכילה משאור דראי', רבא האט נישט געהאט דעם לימוד זאגן ווען די תורה זאגט לא יראה לך שאור מיינט עס דווקא דיינס, און ממילא אכילה מיינט אויך נאר דיינס, און ממילא מעגסטו האבן הנאה פונעם גוי. ניין, רבא האט פארשטאנען, שיטת רבי יהודה איז אז אייביג איז עס אסור, פארדעם, אינמיטן, נאכדעם, אייביג איז עס אסור, נישט קיין חילוק א איד, נישט קיין חילוק צו ס'איז א גוי. און ממילא האסטו עובר געווען א לאו, אויב אזוי קומט דיך מלקות. מה שאין כן רב אחא בר יעקב אמר, אינו לוקה, רב אחא בר יעקב זאגט ניין, וואס עפעס, ער באקומט נישט קיין מלקות, ווייל יליף שאור דאכילה משאור דראי', היות איך קען דאך ארויסלערנען אז ביי אכילה איז נאר דא א איסור ווען ס'איז מיין אייגענע, און אוודאי און אוודאי איך וויל הנאה האבן איז דווקא איז דא א איסור אויף מיין אייגענע אבער פונעם גוי איז נישטא קיין שום איסור, און ממילא אז איך בין געקומען עסן דעם גוי'ס חמץ, אז איך בין געקומען נהנה זיין פונעם גוי'ס חמץ, איז נישטא קיין מלקות. און ממילא בעצם האב איך דא צוויי פשטים אין רבי יהודה ווי טייטש איך אויס רבי יהודה? רבא האט אויסגעטייטשט רבי יהודה אז ווען רבי יהודה זאגט ס'איז דא א איסור פאר פסח, מיטן, נאכדעם, מיינט עס אינגאנצן אסור, נישט קיין חילוק א איד, נישט קיין חילוק א גוי, ווייל ער האט נישט געהאט די דרשה פון לא יראה לך שאור, און ממילא אז דו קומסט עסן מוצאי יום טוב פונעם גוי, אויב אזוי איז עס אסור בהנאה. מה שאין כן לפי רב אחא בר יעקב ווי ער האט איינגעטייטשט רבי יהודה, אז רבי יהודה זאגט טאקע ס'איז אסור פארדעם אינמיטן נאכדעם, אבער דאס נאר ווען ס'איז די אייגענע, אבער טאמער ס'איז א גוי'ס, דעמאלס אז איך מעג עסן אוודאי מעג איך הנאה האבן, און ממילא אז דו ביסט געקומען עסן מוצאי יום טוב, ביסטו געקומען עסן פונעם גוי זיין חמץ, אויב אזוי לפי רבי יהודה איז נישט דא קיין מלקות, און ממילא האב איך דא צוויי וועגן ווי אזוי איך קען איינטייטשן רבי יהודה, און לפי די וועג וואס רב אחא בר יעקב האט איינגעטייטשט רבי יהודה אז רבי יהודה איז מחלק צווישן מיינס און מיטן גוי'ס, קען איך פארשטיין ווי אזוי איך לערן אונזער משנה. מה שאין כן רבא געהאלטן ניין וואס עפעס? איך קען נישט איינטייטשן אין רבי יהודה אז ער מאכט א חילוק צווישן א גוי מיט מיינס, נאר רבי יהודה זאגט ס'איז אייביג אסור, און ממילא טייטשט רבא אונזער משנה גייט כשיטת ר' שמעון, איי אויב אזוי פארוואס לגבי דעם איד פארוואס דא א איסור? די תירוץ איז ווייל איך געב דיר א קנס, איך האב דיר געלייגט א שטראף דו האסט עובר געווען אויף לא יראה, וועגן דעם זאג איך פארוואס דו האסט עובר געווען, אויב אזוי דו האסט געהאלטן א חמץ געב איך דיר א קנס און וועגן דעם טארסטו נישט הנאה האבן פון דעם חמץ, און ממילא האב איך דא געהאט צוויי תירוצים, איך האב געהאט די ערשטע תירוץ פון רב אחא בר יעקב, און איך האב געהאט די ערשטע צווייטן תירוץ וואס דאס איז געווען רבא אז ס'גייט כפי שיטת ר' שמעון.